100 лаптӑкӗ вырӑнне – укҫа. Ҫак мелпе нумай ачаллӑ ҫемьесем усӑ курма пултараҫҫӗ. Йӗркене Чӑваш Енри Министрсен Кабинечӗ йышӑннӑ. Ҫӗнӗлӗхе Чӑваш Республикинчи нумай ачаллӑ ҫемьесене 100 лаптӑкӗ парасси ҫинчен саккунпа килӗшӳллӗн ҫирӗплетнӗ. Пӗрре паракан укҫана 100 лаптӑкне тӳлевсӗр майпа тивӗҫес тесе учетра тӑракан нумай ачаллӑ ҫемьесене параҫҫӗ. Сертификат виҫи 250 000 тенкӗпе танлашать. 2023-мӗш ҫулхи ака уйӑхӗн 1-мӗшӗ тӗлне Чӑваш Енре 858 кил-йыш пурӑнмалли пӳлӗм кирлипе учетра тӑнӑ. Ҫемьесем ҫак меле суйласа илеҫҫӗ пулсан, вӗсене укҫа-тенкӗпе тивӗҫтерме республика хыснинчен 214 миллион тенкӗ ытла хушма тӑкак кирлӗ пулӗ. Вӗсенчен 100 миллион тенкине 2023-мӗш ҫулта пӑхса хунӑ пулнӑ. Юлия Адюкова, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.